Primeiru-Ministru hateten, negosiasaun fronteira Naktuka kontinua la'o tuir tratadu Olanda no Portugal. Iha ámbitu diálogu ho komunidade sira iha sub-rejiaun Pasabe, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Timor-Leste kontinua mantein negosiasaun fronteira tuir akordu husi Olanda no Portugal ne'ebé mak antes ne'e iha ona. Tanba ne'e Xanana informa, prosesu negosiasaun kontinua la'o, nune'e husu ba komunidade sira atu labele fiar informasaun balun ne'ebé daudaun ne'e espalla iha públiku. La asina iha Janeiru tinan kotuk ne'e, baiala sira la permite. Tanba ne'e maka ho Prabowo, ha'u ko'alia, ho Jokowi mós ha'u ko'alia tiha ona, ho Prabowo mós ha'u ko'alia, ha'u dehan lalika tan halo ema seluk. Ami sei tuir perbatasan ida Belanda ho Portugal. I ne'e maka Prabowo mós aseita. Ita atu hahú iha Fevereiru, agora ita adia tiha ba Juñu, tanba governu Indonézia mós sei nakdoko hela. Tanba ne'e mak ita mós tenke komprende, husik liubá, ha'u hakerek beibeik, dehan beibeik, la iha diskusaun, perbatasan uluk ne'e. Ne'ebé, ema ko'alia, ko'alia, lalika liga. Aleinde fronteira terrestre, xefe órgaun ezekutivu ne'e mós hateten, bainhira fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia mak rezolve, sei kontinua ba negosiasaun fronteira marítima. Ita presiza fronteira ho Indonézia ne'e, perbatasan laut ne'e tenke ser ona, tanba iha ne'e Great Sunrise, mas iha ne'e mós sei iha. Ne'e maka di'ak tiha ne'e ita-nian tiha, Great Sunrise mai tiha, hotu tiha, ita sai fali husi sira seluk. Rekorda katak tratadu ida ne'ebé asina husi Olanda no Portugal iha tinan 1859, sai nu'udar referénsia ba Timor-Leste hodi define fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia. Adérito Ximenes, GMN.